Ay, Mare. Nakap, bigat. Daka manen. Napaumayak ata, kua. Tugawka, Kap. Ay, nag-apuranakami. Apay manen? Agawidak met lang a dagus. Apay? Damagek lang na, kua, ni lakaymo ngamin napan di rabii di balay. Ket? Nabarbartek. Ket apay? Agipulpulong kaniak nga pilpilitem kano manen ti agsubli di abroaden. Wen ata, nagrigat garud ti biag. Ket hanami nga karit kano, haannak kano payagan ni lakaymo. Ket nagrigat garud ti biag ditoy Pilipinas, nga kayatko ti ag-abroad manen. Dinak kayat, single kano met usarem di status mo. Ania ti kagurana? Ta baka no adda kano diay, iti la adda kano ti ubraemon. Apay, single met ngamin ti kua, nag-abroad kano maminsan, nagsublika ngamin manen. Wen a, maymay ata ta nagrigat met ti biag ditoy ngamin. Ammom ngamin pilpiliten ni lakaymo ta addanto ti pagsinsinaanyo nga dua. Dimo aya ammo nga kaaduan ni abroad nga agsubli-subli ta nga kuan, nawalwala ti pamiliadan. Ket, ania ngarud ngay, ket kua met. So, awan met ti sabali nga pagbirukan ditoy, di mapankami, mapannak manen nga kuan, agubra ti adayon. Adda pay di ag-abroad ta nga kuan, no, damdamona nga ka-flight na pala, mamimiss kita, kunkunana. Ngem to nagpasar ti mano nga bulan. Awanen, sabsabali ti ubraennan. Ania pay masango nga i-chat di asawanan. No kasdiay, Kap, agtik-TikTok lang no ka, ti ubraen ti kua, OFW, no kasdiay. Haan lang makaaw-awat ti lalaki no maminsan. Adda pay di ag-abroad ta nga kua, agawid, sabali nga ridaw ti pagsirigannan, sabali nga balayen ti pagawidannan. Ti depende la ata ti panunoten a, Kap. Sabali koma nagawidak di nagawidakon a, kaya met. Agipulpulong ngarud di lakaymo nga haanko makarud kanon. Haannak payagan, pumilit kano. No diay dadduma, Kap, kasdiay. Sabalinak, ta sabali ti panunotko, sabali diay panunot dagiti dadduma. Kasdiay. Haan nga amin nga agtaytayab ti ibangbansa. Dagita OFW, haan nga amin, ket agpapada ti panunotna. Ibahem dagita dadduma nga OFW, mapanda idiay. Ta ti pangarapda ti dalhinda, haan nga ti pilpilaadda. Ta ibahinnak iti dadduma, Kap, ta haannak nga kasdiay nga nagawid. Nagawidak itoy. Diretsoak ti uneg ti balayko, haan nga pilpiladanak mapanak. Ket met, ano kasta ti kapanunotam? Kasdiay talaga, Kap. Abay, kailangan ngamin nga Ania ngarud di lakaymo ti problema? Agduduma ti kapanunotan ti maysa nga tao. Di maymayat koma no kayat ni lakaymo, suporta ni lakaymo. Kasdiay koma nga di mapilpilit ni lakaymo lang nga panawam. Ket no ni lakaymo ti nagluko. Ket adda kaniana a, Kap, no kasdiay. Dagita dadduma ita nga agsemsempang, ta kua, tala pan agpapudaw lang siguro ti ammoda, ti isu nga kua, agkakanat ti mangmangyari ti kuadan, pamiliadan. Ay, idumanak idiay, Kap, ta sabalinak. Haan nga kasdiay. Nga kasdiay nga kua. Nag-abroadak met nga ko pinagpanunot dagita banbanag. Nagawidakto pay nga inangrag ti buokko. Ako man lang nga pampa-rebond. Ket met, ano kasta ti kua? Isu, Kap. Ito, kasi ni lakaymo, barbartek nga panagipulpulong nga nakay payagan, eh. Madi ti panunotna, no kasdiay. Apay, ania ti gagapuna amin nga single ti usarem, ti status mo? Apay, single. No single gamin, gamitem, Kap. Al-alisto ka ag-apply. Alisto ka ag-apply no single ti gamitem. Oh, yan. Ay, ti mabalinko met nga sukatan diay ket. Oh, di abroad, ibagbagamto nga single ka diay, no day off ka, no, sila masursursor mo diay manen. Adda ti kua, adda makitam di nga lalaki, no damagto kaniam, ibagbagamto nga single ka, di wanen. Ay, Apo, Kap. Sabali nga talaga gamin ti panpanunotyo nga adda ditoy. Di kasdiay met ti mindset ngamin dita kadtoy Pilipinas. It. Lalo kaniami nga lalaki. Saan nga sikayo, am-amin nga panpanunot talaga. Ti ammoda ket am-amin nga babbai nga mapan ibangbansa ti kua. Sabali ti ubraenna. Ammo nga sapasapin amin nga ibaga nga madi amin nga babbai, ta haan nga amin. Adda pay diay abroad ngamin ta nga ti la ubraen na diay abroad nga kua, kayang-kayang nga di may ladladawan, eh. Di, dagi sempang agiyaen, Kap. Dati GC-GC, dagta kumpo-kumporme ti paspaso, dagta nga bigbigo. Apay ammom, Kap, kasali ka diay? Basta ray ano ka? Ah, sika mi ganda da aramidna, Kap, eh. Pasa-pasa da kanya, apan kagsalasalangad nga bagabagaan-nak, tapos kadan aramidna. Di kayang-kayang di nga kumpo-kumporme ti ubraen na nga kawal-kawal, kawal-kawal dita nga kua. Kaysa yan nga bassit ti aramidenyo. Met no kasta ti kapanunotam.